Talia flammato secum dea corde volutans nimbor in patriam, loca feta furentibus Austris, Aeoliam venit. Hic vasto rex Aeolus antro luctantes ventos tempestatesque sonoras imperio premit ac vinclis et carcere frenat. Ille indignantes mano cum murmure montis circum claustra fremunt. Celsa sedet Aeolus arce sceptra tenens mollitque animos et temperat iras. Ni faciat maria ac terras caelumque profundum, quippe ferant rapidi secum verrantque per auras. Sed pater omnipotens speluncis abdidit atris hoc metuens, molemque et montis insuper altos imposuit regemque dedit, qui foedere certo et premeret laxas, sciret dare iussu Sabenas. At quem tum Iuno supplex his vocibus usa est: Aeole, namque tibi divum pater atque hominum rex et mulcere dedit fluctus et tollere vento, gens inimica mihi Tyrrhenum navigat aequor, ille in Italiam portans victosque Penates. Incute vim ventis submersasque obrue puppes, aut age diversos et dissice corpora ponto. Sunt mihi bis septem praestanti corpore nymphae, quarum quae forma pulcherrima Deiopea conubio iungam stabili propriamque dicabo, omnis ut tecum meritis pro talibus annos exigat et pulchra faciat te prole parentem. Aeolus haec contra: Tuus, o regina, quid optes explorare labor, mihi iussa capessere fas est. Tu mihi quodcumque hoc regni, tu sceptra Iovemque concilias, tu das epulis accumbere divum nimborumque facis tempestatumque potentem. Haec ubi dicta, cavum conversa cuspide montem impulit in latus ac venti, velut agmine facto, qua data porta ruunt et terras turbine perflant. Incubuere mari totumque a sedibus imis unum Eurusque Notusque ruunt creberque procellis Africus et vastos volvunt ad litora fluctus. Insequitur clamorque virum stridorque rudentum. Eripiunt subito nubes caelumque diemque Teucrorum ex oculis, ponto nox incubat atra. Intonuere pola et crebris micat ignibus aether, praesentemque viris intentant omnia mortem. Extemplum Aeneae solvuntur frigore membra, ingemit et duplicis tendens ad sidera palmas talia voce refert: O terque quaterque beati, quis ante ora patrum Troiae sub moenibus altis contigit oppetere, o Danaum fortissime gentis, Tidide, mene Iliacis occumbere campis non potuisse tuaque animam effundere dextra, saevus ubi Aeacidae telo iacet Hector, ubi ingens Sarpedon, ubi tot Simois correpta sub undis scuta virum galeasque et fortia corpora volvit? Talia iactanti stridens Aquilone procella vela adversa ferit fluctusque ad sidera tollit. Franguntur remi, tum prora vertit et undis dat latus, insequitur cumulo praeruptus aquae mons. His sum in fluctu pendent, his unda dehiscens terram inter fluctus aperit, forit aestus harenis. Tris Notus abreptas in saxa latentia torquet. Saxa vocant Itali mediisque in fluctibus aras dorsum immane mari summo. Tris Eurus ab alto in brevia et Syrtis urget miserabile visu illiditque vadis atque aggere cingit harenae. Unam quae Lycios fidumque vehebat Oronten, ipsius ante oculos ingens a vertice pontus in puppim ferit. Excutitur pronusque magister volvitur in caput, ast illam, ter fluctus ibidem, torquet agens circum et rapidus forat aequore vortex. Apparent rari nantes in gurgite vasto arma virum tabulaeque et Troia gaza per undas. Iam validam Ilionei navem, iam fortis Achati, et qua vectus abas et qua grandaevos Aletes vicit hiems. Laxis laterum compagibus omnes accipiunt inimicum imbrem rimisque fatiscunt.